In today's world, I feel like there's been a large emphasis on luxury. When you go onto apps like TikTok or YouTube Shorts or anything, you see people all over the place showing all the stuff that they have and how amazing it all is. But maybe it's a little bit overrated. Today, I want to tell you all one of my favorite Latin stories from the ancient world, simplified to be comprehensible and enjoyable. And we are here with Rem Tene. Salvete, sodales. Haec series est Rem Tene, est series sermonum latinorum ad linguam latinam discendam. Mihi nomen est Andreas, et hodie vobis fabulam Corneliae narrare velem. I'd like to tell you all the story of Cornelia. Hodie vobis fabulam Corneliae narrare velem. Discipuli mei, modo, just, modo, capitulum octavum libri linguae latinae per se illustratae legerunt. Fabulam igitur scripsi de Cornelia matere Gracchorum. Simpliciorem. Vocabula enim huius fabulae similia sunt, iis quae in capitulo octavo sunt. Hoc in episodio tantum semel totam rem narrabo. Nam satis longa est fabula. Etiam ex sententia Romanorum, from the perspective of the Romans, from the opinion of the Romans, ex sententia Romanorum scripta est, audite, sodales, fabulam Corneliae, matris Gracchorum. Temporibus antiquis Romanis, omnes feminae ornamentis maxime delectabantur, quocumque, wherever, quocumque te vertebas, feminae annulis cum gemmis magnis immo maximis ornabantur, haec femina linea cum multis magnisque margaritis, et illa linea cum multis gemmis ornabatur, quocumque te vertebas ornamenta videbas. Nam viri pecuniosi haec ornamenta femini suis emebant, et eae maxime illa ornamenta habere volebant. Quodam die, one day, quodam die, tamen fuit femina, quae cum filiis duobus suis in via ambulabat, cui nomen fuit Cornelia. Cornelia pulchra, immo pulcherrima femina Romana fuit. Filii eius etiam probi fuerunt. Cornelia autem nullis gemmis, nullis margaritis, nullis lineis ornabatur. Collum vacuum erat. Omnes digiti et vacui erant nisi, except for, nisi digitus quartus. Nam ea tantum unum annulum non gemmatum in digito quarto habebat, ille annulus eum virum habere significabat. Cornelia prope alias feminas ambulabat, et illae consistebant, et eam aspiciebant. Feminae eam salutabant. Salve Cornelia, salvete feminae, Cornelia respondebat. Cornelia ambulare pergebat. Continued, pergebat. Et feminae eam digito monstrabat aliis feminis, et dicebant, ubi sunt ornamenta eius? Collum non ornatur, neque digiti, neque aliae partes corporis, vacua sunt omnia. Cornelia eas audiebat, neque respondit. Cum filiis ambulabat, et iis viam monstrabat. Omnes tres gaudebant. Ad fontem, a fountain, fontem venerunt, et Cornelia considebat. Filii tamen ad fontem ibant, et aquam spectabant. Femina Corneliam aspiciebat, et ad eam ambulavit. Haec femina multis et magnis, immo maximis ornamentis ornabatur. Gemmas maximas et margaritas multas in collo habebat. Salve Cornelia. Femina eam salutabat. Salve Aurelia. Ut hodie vales? Cornelia respondit. Ego sane rectissime valeo, virum pecuniosum habeo, qui mihi multa et pulchra ornamenta dat.
ea accipio, et gaudeo maxime, et tu, Aurelia, collum et digitos eus aspiciebat. Ut tu vales hodie, Cornelia, ut vides, as you see, ut vides, et ego rectissime valeo, nam solucet, filii gaudant, et ego gaudeo. Aurelia ridet. Solem video in gemma mea. Ea Corneliae gemmam ostendit, illa gemmam ante oculos videt. Pulchra est haec gemma, Aurelia. Pulchra sunt omnia ornamenta tua. Tanta est gemma, tantae sunt margaritae, tanta sunt ornamenta tua. Aurelia ridet et gaudet. Cornelia, ubi sunt gemmae tuae? Ubi sunt margaritae tuae? Ubi sunt ornamenta tua omnia? Nonne virum pecuniosum habes? Nonne multa ornamenta tibi emet virtuos? An non magnam pecuniam habet vir. Cornelia jam ridet, quod Aureliae non placet. Cornelia enim virum pecuniosissimum habuit. Aurelia gemmae margaritae meae hic adsunt, omnia ornamenta jam habeo, nonne ea vides? Aurelia confusa eam interrogat. Immo ea non video. Ubi sunt? Cornelia. Venite Gai et Tiberi. Gaius et Tiberius, filii Corneliae, laetiad eam currunt. Cornelia eos Aureliae ostendit. O Aurelia, haec sunt ornamenta mea, hae sunt gemmae, hae sunt margaritae, nullo pretio emebantur, non venduntur, non multum constant, nisi cibo, illi tamen me ornant. Mihi satis sunt, et interdum nimis sunt, ridet Cornelia. Aurelia jam non ridet. Hi pueri non sunt gemmae, Cornelia? Non sunt verae gemmae, sed sunt gemmae meae. Non convenit feminae Romanae tantum gemmas et margaritas habere velle. To want velle. Non convenit Romanis tanta luxuria. Satis est habere, id quod jam habes. Non convenit cupere, to desire. Cupere nimis, hae sunt gemmae meae. Tantae sunt, quantae tuae, et gaudeo. Aurelia haec verba audit et abit. Nullum verbum respondet nam non laeta est. Ite ad fontem pueri, gaudete. Tiberius et Gaius Gracchus ad fontem iverunt, et maxime gaudebant. Cornelia mater Gracchorum eos aspiciebat, et gaudebat. Bene, satis est. Haec hodie habui quae narrarem. Placuitne vobis haec fabula, vosne Corneliae assentimeni, ultisne alias fabulas similes audire, nobis scribere potestis apud situm nostrum habesne lac.com linea inclinans contact. Volumus audire responsa vestra, ergo scribite, etiam scribere potestis inter commentarios. Gratias vobis agimus quod nos loquentes auditis, et ut semper patronis nostris apud Patreon, quam maximas gratias agimus, sine illis haec fieri non possent. It would not be possible. Fieri non possent. Si vultis fieri patroni nostri, ite ad ligamen, quod infra positum est. Speramus fori ut hoc episodium vobis placuerit. Si placuit vobis hoc episodium, ecce hoc episodium mutum placebit. I want to take a brief moment to give a shout out to the Latin 1 BZ and Latin 3 BZ students at Boston Latin Academy and their Magistra, Daphne Francois. Thank you so much for watching Rem Tene, and we hope that you enjoyed this episode. Curate, ut in proximum maleatis et mementote sodales. Rem tenete, verba sequentur.